Bon nochi pueblo di Dios, Dios bendiciona boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta aki na riba e altar di nos iglesia, ainda ta falta dos minuut pa 12 ora di anochi. Awor aki nos ta den e ultimo dia di e luna di augustus, pasobra e luna aki a yega na su final. I mi tin sigur ku Dios a bendishoná nos e luna aki, e pueblo di Dios tambe ta bendishoná. Pero nos ta bai drenta awor, di aki a dos minuto nos ta bai drenta den un luna nobo, e luna di sèptèmber. I nos ta bai drenta e luna di sèptèmber aki, riba e altar di nos Iglesia Universal, na unda ta e nòmber di nos Cristo Jesus. E nomber poderoso di nos Cristo Jesus, y nos ta bay pidi Dios judansa, pidi Dios forsa. Y nos tambe ta bay exclama na Dios. Ripara e palabra di Dios cu ta bisa buki di Echonan, capitulo 16, versiculo 25. Ma banda di meianochi, Pablo i Silas tabata hasi orashon i tabata kanta himno di alabansa na Dios, i e presonan tabata skucha nan. I di ripiente a bin un temblor fuerte, asina ku e fundeshinan di e prison a wòrdu sakudí, i mesora tur e portanan a habri, i e kadenanan di prison i e kadenanan tur a lòs. Banda di meianochi. Anto, meianochi, banda di meianochi, Pablo i Silas tabata den e prison, I nan tabata hasi e orashon i sklamá na Dios i kantá himno di alabansa. I di repente un temblor fuerte a sakudí e lugá ei, i tur e portanan a habri, i e prisioneronan ku tabata den e prizon, tambe Pablo i Silas, a lòs, i e portanan a habri. Nos ta bai awor 12 ora presis Di anochi hasi orashon aki. Ta bai sosodé algu. Mester tin un temblor spiritual na bo bida, un temblor spiritual den bo salú, un temblor spiritual den bo famia, un temblor spiritual mester sosodé pa e porta ku ta será habri, e kadenanan ku ta pone bo den un prizon lòs pa bo por haña viktoria. I nos ta bai kuminsá un luna jen di viktoria. Wak ku nos tin aki riba e altar, petishonnan di e pueblo, petishonnan di e pueblo, e pueblo di Boneiru por por hasi e petishonnan, e pueblo por wak e petishonnan. Nos awor ta bai dobla nos rodia Pa nos por sclama na Dios awor na bo fabor. Amen. Den nomber di Jesus. O Dios y Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, nos ta, mi Tata, akinan, Señor, bo dilanti, dilanti di Señor riba e altar cu e peticionnan di e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru, Señor. Un pueblo, mi Tata, cu mester judansa. I nos ta lanta ora nos orashon, Señor, na Bo, pasobra, mi Señor, Abo, mi Cristo Jesus, ta e úniko Dios ku por salba nos, e úniko Dios ku por yuda nos, mi Tata. Mi Señor, nos tin un guera espiritual, un lucha, un bataya espiritual, ku nos wowo físiko nos no por mira nos enemigunan, Señor. Pero tin, Señor, enemigunan spiritual, i nos tin un bataya kontra e, Señor. Nos tin un bataya kontra tur e demoñonan i e obranan di Satanas, mi Señor. E prinsipado ku ta obrá riba e isla di Boneiru, Señor, manda un. ehérsito di angelnan aki na Boneiru pa reprendé e prinsipadonan i e potestadnan ku ta riba e isla aki. Awor nos ta skucha over di coronavirus. Aki no, Señor. Akinan no. Mi Señor, hasi tur e demoñonan di coronavirus desaparecer for di Boneiru, desaparecé for di akinan. Demoño di maleza, demoño di coronavirus, desaparecé for di e isla di Boneiru awor mes, desaparecé for di e lugar aki. Oh, mi Señor, mi ke angelnan, mi Señor, na laira, angelnan riba tera, angelnan den laman, Señor, pa será, mi Tata, tur e fronteranan ku e demoño ke drenta aki den, aki den no, ta mará, ta mará, Señor, mi Tata, mi Señor, ainda, mi Tata, ku tin hende negativo den e isla aki, riba e isla aki, Señor, pero mi Tata, tin un pueblo ku ta kere, tin un pueblo, mi Señor, aki na Boneiru ku ta buska hustisia i ku ta buska yudansa, Señor. No ta solamente ami akinan riba e altar di nos iglesia, kada huk, mi Señor, kada casa, kada bario, kada lugá, tin un pueblo ku ta kere riba Bo palabra, Señor, i ku no ta aseptá e obranan di diabel riba isla aki, Señor. Señor a duna mi responsabilidad como sacerdote di iglesia aki na Boneiru, i mi ta exclama na Bo pa Bo bin cu Bo poder i yuda e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru, esnan cu ta entrega na Bo, esnan, mi Tata, cu ta den e fe, esnan cu ke, mi Señor, milagro, victoria, mi Señor. Yuda e obreronan, yuda e disipelnan, yuda esnan, mi Tata, batizá den awa, un pueblo, mi Señor, ku mester yudansa, e grupo hóven, e hóvennan di iglesia, e mayornan di iglesia, Grupo Caleb, nos pastornan, Señor, mi Tata, e pueblo ku ta pone planta pia aki den Iglesia Universal, duna victoria, Señor, duna victoria, mi Tata, Mi Señor, e pueblo cu tin lucha den su matrimonio, tin lucha den su famia, e mama cu ta yora tur dia, Señor, tur ora, pa motibu di un yu of yunan cu ta perdi den e vicio, e casa, mi Tata, cu ta sufri cu su pareha y e ta lucha pasobra, Señor, e no kier separa, pero e ke un milager, enton haci e milager sosode, mi Tata. Así un temblor espiritual tambe sosodé, un temblor fuerte sosodé den infierno, Señor, pa arranká e diabel, pa arranká e demoñonan. Diabel, sali for di akinan, demoñonan, sali for di Boneiru, Satanás, sali for di Boneiru, sali for di e gobierno, sali for di e dokternan, sali for di e kurpa di hende. Si tin algun hende ku a drenta na Boneiru ku e malesa di koronabírus, manda angelnan, Señor, a yanan ku spada di kandela pa ranká e demonio ei, pa así desaparesé. Kura hende malu, kura hende malu, Señor. Pone bo man na mi Tata riba e isla di Boneiru. Señor, kada petishon aki, Señor, kada petishon aki, Señor, kada persona, kada hende, Señor, hende ku ta pidi liberashon pa su famia, liberashon pa su sukur, pa su salú, trese viktoria, mi Señor. Ta e promé orashon di diesdos ora di anochi. Señor, nos ta bai, mi Tata, Cuminsa e luna di september den oracion, Señor. Mi no ta acepta mi tata derota. Mi Señor, mi ke bo misericordia y fortaleza. Tur cos ta posibel pa esnan cu ta kere. Nos por tur cos, Señor. Si nos ta den Cristo Jesus, anto duna nos forsa, fortaleza na bo pueblo, Señor. Tres ora di marduga mi ta bin bek. Pasobra mi no ta bai hala tras, ami no ta bai hala tras. E almanan perdí, Señor, manda angelnan na unda nan ta. Trese nan, mi Tata, na bo pia. E karnénan ku ainda no ta, Señor, den bo pia, Señor, serka bo, trese nan. Juda nan ku ta luchando pa su sanidat i liberashon. Mi ke jama bo danki, mi tin sigur di e vitoria. Aseptá nos orashon di 12 ora di anochi. Obra riba e isla di Boneiru. Boneiru lo ta bendishoná. E pueblo di Iglesia Universal na Boneiru lo ta bendishoná. E obranan di diabel ta mará, reprendí, mará botá, Satanas, trapá bou e planta di nos pia. Mi Tata, mi ta bendishoná Tur hende, mi Señor, cu ta kere. Te hendenan cu ta di otro pais tambe ta ricibi e bendicion. Bendicion, Señor, mi ta determina. Den nomber di Tata, Yiu y Spiritu Santo. Amen. Amen. Bo ta bendiciona. Nos no ta bay hala atras. Ta e prome oracion, tres ora di marduga, nos ta bek akinan riba e altar. I kada petishon Dios ta bai trese kontesta. Amen. Dios bendishoná bo te tres ora di mardugá. Viktoria!